Sai Nabi, Muhammad nabiku. Apa kitab? Al-Quran kitabku. Tao bebaca ndeq? Prek. Aku ne balen gelap gulita. Aku ne balen gelap cacing tanah dan lain sebagainya. Siap karo rampe batu maten dengan-dengan saq ndeq tepacu tajuk aku kata. Lamun dengan nine niki pacu, insyaallah kanak niki pacu. Laguq berembe entan kaq mangkin tebode keturunan pacu dengan toaqan bejiga. Bace Al-Quran laguq ndeq deman turunan tipaq ate, ndeq tiniq menyerapi apa yang dimaksud dengan Al-Quran tersebut. Kata bace siksa neraka, kekik keleleq subhanallah, une belai. Padahal siksa neraka bace. Kan bace siksa kubur, kok, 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 keleleq, ngerukuk, ngempos, subhanallah, berembe tatamau hidayah langan Al-Quran, lamun te ndeq menjiwai Al-Quran niki. Kalau di dunia YouTube, media niki, subhanallah. Lamun kecimol si bagus-bagus udin komen. Lamun tuan guru ceramah tebukaan fikih teparan tuan guru bela. Tebaka masalah api neraka surga, taon laluq nelaq tuan guru tie base. Tebahasan masalah hukum haram halal, keras laluq ceramahan base. Boq embe tenaq koloq diriq tuan guru, mun taq enggaq bae tata komen lamun ndeq kulu kena makin di YouTube. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jamaah bini doang semangat, jamaah laki ye masih ketelihan. Ujang soal jamaah nggih. Kali sekali. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عبده المصطفى. والصلاة والسلام على رسوله المجتبى وعلى آله وصحبه من أهل الصدق والوفاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إلى آخر الآية. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati, dewek yang muliakan, ta'zimi, cintai, banggakan, para alim, para ulama, para masyayikh, para tuan guru, para asatiz wal asatizah, dane-dane para ustad, dane penghulu, dane kiai, dane kadus, dane RT, tokoh adat, tokoh agama, haji perhaji, dane tuan, tokoh pemuda, pemudi, tokoh wanita, wabil khusus remaja, remaji Masjid Nurul Hadi, Dusun Nyanggi, Kopang, Kabupaten Lombok Tengah. Kena? Alhamdulillah. Singkatnya, hadirin wal hadirat, majlis daripada peringatan Nuzulul Quran yang tentunya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dewek tiang pelungguh sami saq hadir leq malem simangkinan niki teican sehat wal afiah, teican panjang umur irup berkah, teican selapuq ruan penyusahan niki adeq teselesaian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tentunya kuat iman dalam ibadah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Rabb. Daweg dang iring tiang pelungguh sami tesareng-sareng tebareng-bareng baosan kalimat puja puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lembe leq kemalem simangkinan niki dewek tiang pelungguh sami masih teican sehat wal afiah, sehingga mauq tehadir, mauq terauh sareng-sareng tebareng-bareng Tentunya dalam nikmat iman dan Islam saq tebengang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq dengan percaye nyadu ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Laguq ndeq dibungkus dengan iman, tidak dibungkus dengan nikmat Islam, maka ndeq di masjid niki taoq. Ketika iman dibungkus dengan nikmat Islam, maka insya Allah tiang pelungguh sami tergolong orang-orang yang selamat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedue kali, selawat ma'assalam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tentunya baginda Rasul niki napi saq tegaweq, napi saq pun tiang pelungguh sami karyan, niki merupakan pengadeq-adeq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah bini laki yang tiang hormati dan muliakan, leq malem simangkinan niki, tiang pelungguh sami sanget entan tecinte leq agame Islam niki. Sehingga napi pun ruan perkare dalam agama Islam niki pelungguh sami cemoh doang, leger doang, sehingga napi pun rutinitas agame niki tetep tegaweq, tetep telaksanakan, niki merupakan karena araq iman terletak dalam ate tiang pelungguh sami. Alhamdulillah. Baruq niki jamaah, masya Allah, dengah suare ngaji niki bijen Ustaz Sabarudin baruq niki nggih. Masya Allah, maraq unin Dewi Persik, kalah Dewi Persik niki. Siq suare niki. Ngaser ngaroh, masya Allah, ngerenting suare. Tiang ngerenting ke masjid jamaah. Nggih. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, peringatan Nuzulul Quran adalah merupakan salah satu care tiang pelungguh sami mahabbah cinta terhadap Al-Quran. Sai-sai cinta terhadap Al-Quran, lalu kita pelajari Al-Quran. Wah saq tepelajari Al-Quran niki kita laksanakan apapun yang diperintahkan dalam Al-Quran, maka tiang pelungguh sami selapuq leq bawon dunie saq hadir leq jelo simangkinan niki, leq malem simangkinan niki, akan mendapatkan syafaat langan Al-Quran yang sering kita baca leq setiap jelo niki. Maka sampunan tiang pelungguh sami bebase, gerah enggaq tegaweq leq bulan puase niki beterus. Sampunan jamaah, walaupun selesai bulan Ramadan, walaupun selesai bulan puase, tetep ngaji, ndeq engkah ngaji. Ini kebanyakan masyarakat Lombok nggih, ampure. Kebanyakan langan dewek tiang pelungguh sami ketika berakhir Ramadan, lalu Ramadan niki menghilang, menghindarkan kita, siq tebilin di si Ramadan niki akan datang satu tahun lemaq malik, engkah tebukaqan saq aran Al-Quran, lamun ndeq Ramadan, ndeq muah bukaqan saq aran Al-Quran niki. Maka dalam Al-Quran niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, banyak sekali perintah-perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi pun pekayunan pelungguh sami di dalam Al-Quran niki sampun tertera leq dalam Al-Quran. Mele pite oat ate wah araq, mele pite oat jasad wah araq, mele pite napi ilmu kedokteran wah araq, mele pite ilmu seher masih niki nggih. Ya araq dalam Al-Quran dijelaskan sejarah dulu ketika seher niki berbentang. Maka di dalam Al-Quran niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, lengkap di dalam Al-Quran ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal tiang pelungguh sami mangkin, berembe tata api irup te niki. Nggih. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, Al-Quran niki dijelaskan di dalam Al-Quran. Kembeq napun Al-Quran niki diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq ndeq bulan Rajab, kenapa tidak bulan Sa'ban dan turunan Al-Quran? Ya kembeq napun Al-Quran niki teturunan pang leq bulan Ramadan. Ya kembeq Al-Quran niki pang teturunan leq tanggal 17. Kembeq leq tanggal 18, 20 atau 21 atau selae teturunan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang pertama kali ayat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ayat napi aran? Al-Alaq. Napi basen dalam Al-Quran? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah. Eh Muhammad, baca. Kata malaikat Jibril, apa basen? Napi basen Nabi Muhammad? "Ana la biqari." Ndeq tao bebace, wahai ya Jibril. Berembe takaq bace? Iqra. Baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tiang pelungguh sami niki Allah yang menciptakan, Allah jaq ajah. Maka momentum nuzulul Quran leq malam simangkinan niki khusus kita bahas mengenai Al-Quran. Adi merembe entan getar jiwa raga tiang pelungguh sami, lalo pemondok bije jarim. Lalo atong bije jarim ojok ustaz, tuan guru adin pinter sebagai ahli Al-Quran. Bahkan harus hafal Al-Quran niki. Pelungguh ndeq tao ngaji. Tetes leq alam kubur. Ada tes aran ndeqman tame kubur, ujian juluq leq bawen dunia. Sai Allah Ta'ala, Allah, Allahu Rabbi. Sai Nabi Muhammad nabiku. Apa kitab? Al-Quran kitabku. Tao bebace ndeq? Prek. Tao te kitab Al-Quran laguq bebace ndeq tao Al-Quran, apalagi makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Maka momentum nuzulul Quran ndeq tekeq tiang pelungguh tao bace Quran mane-mane bije tegamaq. Ni pertama pelungguh ndeq tao bebije malik ndeq tao, subhanallah. Kerugi lacur tirup jari manusia. Leq bawen dunia hanya nai meneq doang gaweq, mangan bekaken tindoq tidem. Tidak seperti itu kehidupan leq dunia ni, Bapak. Mangkin jamaah bini nggih, jamaah bapak doang jaq kandang juluq. Sepi be pelungguh nggih. Ya? Alhamdulillah. Maka di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatan inna kunna munzirin," kata Allah. Sesungguhnya Kami, wahai Muhammad, menurunkan Al-Quran pada malam saq mulia. Embe taun malam saq mulia? Di malam bulan suci Ramadan. Di antara bulan yang saq 12 tercipta siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq telu bulan saq sering tiang pelungguh sami tunas siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadan. Tunas siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, beng keberkahan di bulan Rajab. Beng keberkahan di bulan Sa'ban, pedait kance bulan Ramadan, karena kembeq bulan Ramadan niki merupakan bulan saq termulia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seneng pelungguh sami harus berbahagia, jamaah. Karena tiang pelungguh sami niki araq di bulan suci niki. Lueq dengan melet dateng leq bulan puase niki. Banyak orang yang berkeinginan masuk di bulan suci Ramadan, laguq ndeq tebeng, ndeq teumah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aruan malaikat maut cabut nyawe, rurut rapiq nyawe dengan niki. Sendeq teman bawen dunia niki, jamaah. Mangkin sai taoq tiang niki ngeraos-raos leq sopan niki Kampung Kida, apa niki? Boleh maklemaq siaran di masjid niki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tuan guru saq beleq elaqan kance jeneng gagahan ye mate. Apa? Hendak apa yang kita kerjakan, apa jaq uni? Tatkala malaikat mencabut nyawa. Langan mangkin kesempatan berembe-rembe kegagah, berembe-rembe keenges. Laguq lamun ndeq ibadah, maka kita tidak tahu agama Allah, sie lacur irup leq bawen dunia, at irup mate jari impan gayas doang. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, momentum Al-Quran niki perlu teajah bije. Enggak lagu-lagu Sasak doang, bu lalo midang bije mengke. Bu Saknah aran taun mele, aran Saknah deh. Araq. Maraq lagu judul napi lagu Sasak, salaq petitis seno laun niki. Lagu apa napi aran Jamal Irama. Bareh nyanyi jamaah, tengaji julu nggih. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan Al-Quran. Tentu ia melalui perantara Al-Quran iki diturunkan dua langan juru. Pertama Lauhil Mahfuz, yang kedua adalah Baitul Izzah, kemudian teparan. Baitul Izzah niki adalah langit dunia. Wah saq teturunan jok Lauhil Mahfuz, turun jok Baitul Izzah, wah niki diturunkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui malaikat Jibril. Oleh karena niki dijelaskan di dalam Al-Quran, "Nazzala fir ruhil amin," bahwa Al-Quran ini diturunkan kepada Ruhil Amin. Sai Ruhil Amin niki? Malaikat Jibril. Jadi Al-Quran niki tidak diturunkan semerta-merta, ndeq teturunan, berangsur-angsur Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, kesempatan emas temangkin niki, tiang pelungguh sami beraraq eleq napi aran bulan suci Ramadan, momentum mangkin niki tanggal 18. Ustaz nggih, tanggal 18, sebian tanggal 17. Karena tiang jadwal padat dan super sibuk, sehingga ampure dane Ustaz, dane kene Ustaz Jamiluddin deh, Ustaz Jaya. Mungkin di tanggal 18 niki tok kabeh jadwal. Karena enggak antau jeneng kosong. Ndeq napi kosong, jamaah ya full laguq jeneng kosong. Karena tiang niki wah empat lain baru niki nggih. Wah empat mangkin niki jeneng telelahan idap segedi. Maka pelungguh sami senenten teman mangkin tengaji, maka tiang pelungguh sami teiring bareng-bareng berdoa. Tebareng-bareng berdoa. Karena napi pun yang saq tegaweq mangkin niki kalau tidak diawali dengan doa, maka kurang doang idap. Maka mangkin niki kita berdoa agar tiang pelungguh sami niki disinari dengan Al-Quran, disinari aten tiang pelungguh sami dengan Al-Quran, tepesolah amal ibadah niki dengan Al-Quran. Maka napi pun tegaweq niki berdasarkan Al-Quran, maka insya Allah tiang pelungguh sami akan selamat dunia wal akhirah. اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجاه القرآن وأحسن أعمالنا بذكر القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. Niki doa. Ndeq napi selawat niki, Bu. Doa. Ape artin langan doa siq baruq niki? Ya Allah, sinari hati kami dengan Al-Quran. Iya arti. Maka tiang pelungguh sami diminta untuk disinari hati ente niki karena Al-Quran. Maka lamun tuah kehidupan tiang pelungguh sami niki sering tebaca Al-Quran, maka ye tenang ate ente jamaah. Silaq. Lamun lueq penyusah Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, maka sering-sering baca Al-Quran. Ndaq cilokaq-cilokaq Sasak doang. Lagu-lagu dangdut, lagu Cita Citi Kaka, lagu Dewi Persik, nggih, sakitnya tuh di sini, terus napi aran akan indah pada waktunya. Niki ape niki? Maka sering tehidup teniki di amalan-amalan yang bagus. Salawat-salawat, kalimat-kalimat tasbih, tahlil, tahmid, maka berkah irup tebeng sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, momentum nuzulul Quran niki adit saq berembe entat pentun Al-Quran tipaq ate. Niki kene. Wah saq bace Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Baca taruh Al-Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahafizun. Baca Al-Quran laguq ndeq leman turunan tipaq ate, ndeq tiniq menyerapi apa yang dimaksud dengan Al-Quran tersebut. Kata baca siksa neraka, kekik kelelek subhanallah, uni belai. Padahal siksa neraka baca. Kan baca siksa kubur, kok, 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 kelelek, ngerukuk, ngempos, subhanallah, berembe tatamau hidayah langan Al-Quran, lamun tendeq menjiwai Al-Quran niki. Maka lamun bebaca niki bijem saq kodeq-kodeq niki yakin ke tiang ye tau dah bebaca. Suruq mangkin niki saq kodeq-kodeq niki bes napal ayat-ayat pendek niki. Tetapi wah saq mampu baca Al-Quran niki, maka harus pentun tipaq aten tiang pelungguh sami, ye ampoq tabau sadari bahwa kehidupan dewek tiang pelungguh sami niki araq pedoman yang dikatakan dengan Al-Quran. Bapak, sampunan ali-ali kecimon doang. Maka mangkin niki kalau di dunia YouTube, media niki, subhanallah. Lamun kecimon si bagus-bagus surin komen. Lamun tuan guru ceramah tebukaan fikih teparan tuan guru bela. Tebaka masalah api neraka surga, taun lalu nelaq tuan guru tie basa. Tebahasan masalah hukum haram halal, keras lalu ceramahan basa. Buat embe tanah kolok diri tuan guru, mun tak enggak bae tata komen lah, mun ndeq kulu kena makin di YouTube niki berseliweran komen-komen saq ndeq kulu kena niki. Tebak keras lalu tan ceramah tuan guru, elaq maraq kebeli jebak ni. Lemah lalu dia bencong tuan guru tie, waduh. Lemah lembut tuan guru bencong nin parah. Ade ngando jamaah tan bekeq ngaji, engkah tundang, bu berembe entat tak jari tuan guru jamaah silaq. Bu tiang jadi kemele meme tok ceramah tiang jak keras bae. Engkah tundang si jamaah nyanyi dong, susah tirup. Nggih. Nggih. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, ya ampun disuruh ngaji. Adeq tendeq buta bongol laloq. Lalo matong bije mondok, ojok napi aran, ojok Peraya, ojok napi aran Mispalah, ojok napi aran Kediri dan lain sebagainya. Atau bije memelet lalo mode bije tau baca apa aran, bedoe bahasa Arab, nggih. Aran amaq bongol lendah, nggih. Memelet lalo bedoe bije tau bahasa Arab, oleh-oleh niki. Ane gamaq tatiq unin. Kelaeq melo mondok, Bu, coba bahasa Arab, cudu ke melek ketengah maran gede. Wah, Bu, langsung nenggih amaq bongol, anak mejigang. Wah, samaran niki. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Unin bije. Tinju, tamaq di mendengah Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Apa kena enti anak? Tuju artian tuju. Meleng kemangan. Tegorokan, manuk si mami. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, milen mangan. Tegorokan, manuk, tepanggangan, tepian sambel berok. Ada yang garis semendak, Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Sirin tinjot mami. Apa kena kan aku harus sugul, dodi kena anu senina nggih. Apa kena mana? Milik motor setinggal, tebelian motor tracker. Gara-gara Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Amaq bongol, inaq bedemplok. Ada yang garis mendak Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sirin bengaq deki bedoe nanu apiaran. Amaq, la ilaha illallah, yang penter gati, bija niki, subhan, dia terugi dalam pebondok, uni niki. Akhir si lelah lalo niki jamaah, penter lalo unin paran, bijan mun lalo begetuan je pondok. Ampure dane ostas, enggih napi araq mami. Agak bija molek-olek mondok, bu mangkin si penter bahasa Arab. Napi bahasa? Angkaq oneq kelemaq dengah kejaq, Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, muni. Napi kiki kenen? Apa unin terus bija? Maka bilin mangan, unin bekebe, be gorokang ke manuk sawung, enggak-enggak nasi biji. Umalik ke semendak bareh Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, milen montor, bet belian, tracker jualan sampi. Unin mamin beket cerita ke ustaz ke pondok. Ustaz gedek seakalan bija, setakalan dengan toaq. Akhir mun tebaraq ampure mami. Kem takalan si bije. Ndeq napu bahasa Arab, penoq lagu Al-Quran. Edaq. Emosi bapaq cincing jubah langan pondok. Akhir gedek leq anak, ie nempuk payu kedebrak, araq tain manuk ie meleset leq sandel. Niki lamun dengan toaq bungul. Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, takalan, bilin mangan, aoq doang, aran ndeq tepaham, jamaah. Laguq lamun doh ngaji sedikit tidak taoq, tambe aran Yasin, nembe aran mangan. Nggih. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, kesempatan momentum emas semangkin niki tesareng-sareng, tebareng-bareng, sering-sering lalo ngaji. Man kharaja fi thalabil ilmi, sai-sai saq selalu sugul langan gedeng lalo nuntut ilmu, kata Rasulullah. Fahuwa fi sabilillah, maka teitung leq jalan Allah Subhanahu wa taala. Hatta yarji'a, sampai tulak malik ojok gedeng tam teitung leq jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka dendeq khawatir. Congok, ape merenung side bapaq gen ngaji? Angkaq polek ketebalik ni man bis, subhanallah, ngaji masih polek angen. Dan iki, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, lamun de mele teangkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka Al-Quran langan. Sai-sai mele bedoe bije diangkat derajatnya oleh Allah, Al-Quran suruh berajah. Ndaq berajah selain wah. Cukup Al-Quran, be suruh ngaji, suruh lalo mondok, berajah adin teangkat derajat sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, "Innallaha yarfa'u bihadzal kitab." Lamun mele teangkat derajat, maka kitab Al-Quran ni langan, kata Allah Subhanahu wa taala. "Aqwaman wa yadha'a bihi akharin." Lamun mele teangkat derajat, bu Al-Quran niki langan, maka Allah Subhanahu wa taala niki maha menentukan saq aran napi aran perjalanan irup dewek tiang pelungguh sami. Laguq kadang-kadang berembe entan taq mele teangkat derajat, Bapak. Niki kaset-kaset cilokaq, ye, Bang. Coba kaset-kaset saq bermanfaat niki. Buka YouTube, buka ceramah Tuan Guru. Niki kecimol saq peletet julu, peletet muri, buron tekel, salah. Piaq nerue niki. Subhanallah, bukan senges-senges selalu ape. Pemue niki bepoteq si pupur niki, apuh si pemuteq masjid niki kadu. Subhanallah, naen muen puteq, naen bereng baruan. Subhanallah, jamaah bini. Puteq muen jamaah, naen baru tengkoh rue. Niki. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, lamun de mele puteq, maka ie uduq kadu. Ndaq kadu skincare doang. Skincare aran jaman mangkin niki, Bapak. Subhanallah, dengan nine niki nggih. Maka milet bahas dengan nine milet ngancang bae, ya. Langan dunie sampai akhirat tanggung dengan nine niki. Pertame tanggung skincare. Wah, skincare niki napi? Ah, beleq laloq neme niki endah. Beleq laloq neme ke jamaah nggih. Telang biwih tersermina si jamaah bini. Nah, niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan. Toan Tuan Guru mik ie dek sengaja cocok ke bahasa jamaah. Subhanallah, cocok Tuan Guru tepen nggih. Dan tao aran biwih jamaah cocok kenune, cocok Tuan Guru. Subhanallah, alhamdulillah. Senentan teman telanjut jamaah tiang irin tang pelungguh sami tebareng-bareng berselawat ojok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tebareng-bareng teberwasilah. Mudah-mudahan jalan si malem si mangkinan niki tiang pelungguh sami teical syafaat langan Al-Quran, langan sida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasul. Salatullah. Selawat jamaah. Ala Yasin Habibillah, tawassalna. Wa kulli mujah. Salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah. Ala Yasin Habibillah, tawassalna. Wa bil hadi Rasulillah. Hidillah. Ya Allah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, sai-sai ngaji, sai-sai buka majelis ta'lim, membuka halaqah-halaqah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bedoe menunas Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq tesertakan dengan selawat ojok baginda Rasul, maka napi pun saq tegaweq niki jeneng terjeda leq langit Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena selawat niki, jamaah, adalah kunci pembuka daripada aras Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napi pun tegaweq niki harus selawat julu siq teawali. Lamun tuah awali isiq selawat, insya Allah berkah deben Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun de mele solah leq golongan manusie, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik langan tiang pelungguh sami, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah dengan-dengan saq berajah Al-Qur'an, kance saq ngajahan Al-Qur'an. Timaq bedoe murid jeneng menjigar, jeneng bengel, tole nyingklang maraq anak meong, alur bapaq, ye langan tebeng pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan anak mangkin niki dinto momot, Ibu. Maka pelungguh lamun tesiliq bije nangis, noleq nggih. Sai empuk nggem guru, ak pertaq guru. Subhanallah, nina araq budin sabar, tajah bije, tempuk tetekias kecet, padahal bije mele pertaq guru. Maka lamun de mele bije jari niki jari kanak soleh dan solah, maka sering-sering lalo ajah nojo perkare-perkare saq bermanfaat, berajah dalam agame Deside Allah Ta'ala. Lamun mele keturunan dengan alim, mele bedoe keturunan tuan guru, mele beketurunan dengan soleh, peririq diriq tejuluq bapaq, peririq diriq tejuluq ibu. Lamun pelungguh saq solah ibu, insya Allah bije wajib jadi dengan solah. Timaq mejigar wah selakian, laguq pelungguh taat pacu juk Allah Ta'ala, maka akan punya keturunan dengan soleh dan soleh. Lamun dengan nine niki pacu, insya Allah kanak niki pacu. Laguq berembe entan kaq mangkin tebode keturunan pacu dengan toaqan mejigar. Ndeq naraq tan kulu kenaq dengan toaq. Berembe tan anak keturunan jari kanak pacu dicontoh orang tuanya. Kalimat-kalimat saq ndeq kulu kenaq tedengahang. Lagu-lagu, lagu saq ndeq kulu kenaq abet piringan. Coba kalimat-kalimat saq solah sambil tebedede, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula quwwata illa billahil aliyil azim." Niki tedede bije. Ndaq lagu-lagu saq ndeq kulu kenaq. Lagu India, lagu Cinoka. Peleh petitis, ape ni lagu peleh petitis no? Lupakan riri, keno tiang niki sing ngoneq ngeraos, kadi ye jaq kejanjian mule. Nah, niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan. Maka momentum Al-Quran ini adalah sebagai petunjuk ojok tiang pelungguh sami. Napi pun entan taq irup, irup rumah tangga, nin care. Berembe entan ojok selakian, menin entan. Berembe entan ojok sebinian, menin entan. Berembe entan bedagang, nin care. Berembe entan berusaha, ya entan. Napi pun kemeleq, wah araq tan teatur di dalam Al-Quran. Al-Quran niki adalah sebagai pesapaat, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam riwayat, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bacalah Al-Quran, baca Al-Quran tie, kata Rasul. Adi saq kembe, ye jaq bait syafaat bagi orang-orang yang membacanya ila yaumil qiyamah, lemaq eleq jelo kiamat atebin syafaat isiq Al-Quran. Dendeqman julu tamaq tie, saq bait sekelelek namun kaoq tie. Kembe, uwahan baca Al-Quran laeq leq bawen dunie. Nuntut Al-Quran niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq congan-congan bait sekelelek laguq pacut baca Al-Quran, insyaallah tesapaat. Timaq skincare putih-putih, timaq beaq-beaq kincun, laguq ndeq tao baca Quran, tepelebak di dalam api neraka siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mencari ridon Allah Ta'ala niki jamaah ye lueq langan. Nggih. Baca Quran, zakat, haji, umroh, puasa, macem langan mite ridon Allah Ta'ala niki. Laguq ketika pembahasan tentang Al-Quran niki tebahasa siq Tuan Guru, adeq saq paham. Adeq saq taoq bahwa Al-Quran niki sangat penting dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ndeq nape leq akhirat, dunia doang tetep butuh Al-Quran niki. Laguq araq ento, berembe ne Tuan Guru, nggih nunasan. Angkaq tiang taoq bebace, ape one bebace, angkaq begagaq ke tiang, ape awone maq bebace, angkaq iye, wah Tuan Guru ne, beberembe ketan, angkaq oloq doang Quran one jejelok one. Subhanallah. Maka-makaan buka Al-Quran leq jelok ne berencak doang bebalik tuh. Karena dia terbuka Al-Quran niki. Timaq begagaq ibu baca Al-Quran. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahasa dalam suatu riwayat, "Walladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'tahu wa huwa alaih." Sai-sai bebaca terbata-bata. Begagaq dan bebaca. Saqul lahu ajran, tebeng ie siq Allah Ta'ala due pahala, tebeng siq Allah Ta'ala. Timaq terbata-bata. Timaq lapek-lapek suare, dengi alhamdulillahirabbil alamin. Iye, wah, lamun ndeq taoq. Tapi ketika kita pasah maraq basen qari sebaruq nu, subhanallah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasul menjelaskan, "Allazi yaqra'ul Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'as safaratil kiramil bararah." Sai-sai membaca Al-Quran mahirun, kata Rasul, mahir, ahli di dalam Al-Quran, antebeng bareng kance malaikat saq mulia dan dihormati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka gerah tande melet bude bije dengan ahli Al-Quran. Melet bapak? Melet bude bije ahli Al-Quran? Ibu melet? Aruan tamato mondok, aruan tamato ngaji sendeqman terlambat, karena mangkin kesempatan ndeqn bekadu due kali. Ndeqn bekadu searan kesempatan niki, lamun nah liwat aran masa baleq, kanak niki sengkat lalo ini tajah. Mungkin leq bale ndeq temampu ajah bijen. Mungkin leq bale ndeq temampu ajah karena ye ngelawan leq tiang pelungguh sami. Lalo ngaji tu gede. Maten meler maruen belai, tesuruh lalo ngaji. Ndeq mampu ajah. Atong lalo ojok tuan guru. Atong lalo ngaji ustaz. Ye jagaq langan tebukaan aten sang ye jagaq langan ajari kanak saq soleh kance solah. Nah niki. Berembe taq jari tuan guru, lamun ndeq tao ngaji bije, aku ndeq ceramah tuan guru, mun ndeq tao ngaji. Maka kesempatan emas mangkin niki. Maka tiang pelungguh sami sering-sering lamun kemalem ibu. Bedoe bije demaq kotak kemalem niki. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Ye entat golam, napi araq semanget anak atau bije teniki mut mele jari kanak soleh. Laguq berembe, entan tuan guru tu alim serah bije, tunas tuan guru demakat totat lima na 10 tuan guru, lamun ndeq naraq dasar doe dengan toaq ndeq niniq masih jamaah. Cuma tuan guru niki sebagai wasilah langan tapi teriden Allah siq dasar ilmu saq sering tepiringan. Mungkin dasar tuan guru ni jagaq langan tebuka hidayah, ya lagaq langan tebuka ate tedasar tuan guru. Laguq lamun tangin ngandelan tuan guru dasar tak terubah ndeqn bau. Timaq 10 tuan guru jam undang langan Baghdad, dendeq dah langan sekotong, tie aran taoq, timaq tengah gawah. Baghdad langan maq undang tuan guru, lamun ndeq tiang pelungguh sami mele rubah diriq ndeq bau. Apalagi sekotong ileq. Bu kedaru nggih, bu tengah gawah ileq niki. Baghdad langan tapite dengan alim, lamun ndeq tiang pelungguh sami mele rubah ate cara laku irup niki, maka tidak bisa. Oleh karena niki Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, kesempatan emas momentum tiang pelungguh sami leq bawen dunie niki jam cetak kisah perjalanan irup, bahkan riwayat irup pun teparan. Maka lamun tuah selesai irup leq bawen dunie niki, cerita yang kita tinggalkan. Maka ada kata Syekh Ibnu Durain Ad-Dauh berbahasa dalam suatu bahasa kutipan beliau, "Wa innamal mar'u hadisun ba'dahu." Nggih, fakun hadisan hasana liman wa'a. Jadi tiang pelungguh sami leq dunie niki, manusia itu akan meninggalkan riwayat cerita. Lamun solah entan terup leq bawen dunie niki, solah teteucap siq batur. Laguq lamun temejigar, amaq menono lain gaq gaweq lalo ngerampok. Amaq eno lain gaq gaweq lalo maling. Amaq eno gaq gaweq lalo bebotoh. Hanya cerita saq niki yang kita tinggalkan sampai poteq tolan, sampai bude bayi, sampai bude baluq, papuq mentie laeq tukang begocek doang. Niki. Tetapi ketika kita meninggalkan cerita yang baik, oh, laeq tie amaq. Ye doang jari ngebang leq masjid timaq jam 11 dengaroh. Allah, jam 11. Siq aran dengan anu ngando tenggih merbot misan ku jam 11 di ngebang zohor leman tipaq. Misal niki, tetapi ada cerita baik sinade. Laeq tie amaq tie enggak-enggak gaweq tie bedoe doang. Mbe-mbe taoq acara laeq doang jari mimpin doe. Laeq amaq tie paling si rajin lalo ngaji. Ketika kita meninggalkan nama baik, maka baik pula hasil yang kita terima sampai ila yaumil qiyamah. Contohnya saja, para alim, para ulama kita di Lombok niki. Salah satu Syekh Zainuddin Abdul Majid atau Syekh Maulana yang kita kenal di Lombok niki. Tahun piren bilinan beliau. Sampai mangkin namanya harum. Seakan-akan beliau tidak meninggal dunia. Siq kembeq niki tetep tersimpan nama baik karena cerita riwayat irup niki siq nalur, cerita riwayat irup niki ye bin adeq ni leq bawen dunie. Mangkin niki, mohon maaf Bapak. Yakin kelayan niki mamiq tuan ke niki gagah lain. Gagah lain niki. Laguq mangkin mohon maaf. Mbe lumbar wajah saq gagah niki. Nggih, telah. Dan kali sebentar lagi, mohon maaf mamiq tuan, ndeq kamu petakut-takut, tem niki laguq rate-rate tiang pelungguh sami niki akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka senentan teman tulak ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin kesempatan tiang pelungguh sami peririq diriq, semakin kesempatan lamun tuah jari bubur ndeq naraq kenen. Subhanallah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, di dalam perjalanan irup teniki, tentu sekali napi pun tegaweq niki ye lueq lalo ujian jari manusie niki. Siq pacu-pacu teuji. Nggih. Bengel siq bengel pun teuji. Sugih pun sugih teuji. Miskin pun miskin teuji. Lamun araq dengan sugih beramal ibadah gaduh harte. Lamun temiskin beramal gaduh napi aran sabar. Sabar lamun temiskin. Ya, kadu ibadah. Mangkin subhanallah. Padahal kemai-mai kandoq leq bale, teketuan siq tetangge, "Nape kandoq ente angkaq ape lalo?" Subhanallah, padahal manuk goreng tuh, manuk geprek, ayam geprek di kandoq. Laguq ndeq araq syukur terkadang-kadang. Lamun perkare kodeq doang ndeq mampu syukuri, Bapak. Apalagi perkare beleq. Maka hal yang paling pertama yang sulit di dalam diri manusia itu adalah mensyukuri perkara saq kecil. Iye, paling sulit. Kadang-kadang, Bapak, lueq nikmat tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tuah ucap. Kadang-kadang musibah sesekali liwat dalam irup, enggak-enggak teendeng, enggak-enggak teenget. Niki manusia. Lamun nikmat saq beribu dah tebeng siq Allah Ta'ala, ndeq tuah gamaq jaq endeng. Tebeng nikmat sehat, langan nani lahir sampai umur 60 masih tebeng sehat. Laguq gara-gara tesakit gigi harus sekali siq sumpaq batur. Ndeq bau tesapaq. Kembe te, Bapak? Halo, besumpaq dengan. Semprak dengan. Gara-gara sakit gigi saq semendaq, padahal 60 tahun nikmat sehat tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ya perlu mele endeng, mele eling. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, hal yang paling tersulit dalam diri kita adalah mensyukuri perkara kodeq. Lamun perkara beleq niki, wah beleq, wah aran niki, tebeng kepeng semiliar, sai ndeq cemoh, tiang demen ke. Semiliar ku aran, buat lalo bengelining dunia niki, Bapak nggih. Buat lalo heling-heling, buat lalo mandi leq pante, buat ngeletah, bae sambil ndeq bekelambi kan. Bebuleq kiri kanan, subhanallah. Ape lu araq nggih? Nah niki. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, kembali malik Al-Quran adalah merupakan pedoman tiang pelungguh sami. Maka ya ampun Al-Quran niki ketika jauh dalam kehidupan tiang pelungguh sami, maka ia akan menjadi obat pelipur hati. Lamun tegalo-galo, lamun tesedih-sedih, demak Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ketika tegalo la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ndeq mate uji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala di luar batas kemampuan. Mangkin tebeng utang araq sekediq doang, subhanallah, telu gubuk naoq. Toto lain becerite. Laguq cobaq tebeng nikmat kengkem, bahkan deket balem ndeq bani tetaoq, araq dengan dateng nyinggaq kepeng, "Mai, gamaq tolong semeton." Angkaq pade posisi, ku ite ini, padahal kepeng baru mau. Lamun tebeng nikmat, laguq lamun tebedoe penyusah, telu gubuk lain becerite. Laguq lamun tebeng nikmat siq Allah Ta'ala, seboq langan batur, bahkan teres-teres ndeq tebeng mani naon. Mae, gamaq amaq bet nyinggaq kepeng julu peliwat sekali. Angkaq berembe, entan kepeng bet edem kemalem, araq kepeng bet edem kemalem, araq dah tak kepentingan niki, subhanallah. Ya bal pelit lalo badeq niki. Kepeng tao tedem, siq alasan dengan pelit niki, Bapak. Araq kepeng tedem kemalem? Hah, Ibu? Araq kepeng tedem kemalem? Araq, nane araq nuni ibu-ibu niki. Berarti rate-rate ibu pelit doang, terus nyingaq kepeng, nah burung kamu jepit nyingaq kepeng meno tiang. Nah niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, maka kehidupan tiang pelungguh sami leq bawon dunia niki ketika tertata dan tertera dengan Al-Quran. Tertata dengan Al-Quran, tertera dengan Al-Quran. Maka insya Allah kebahagiaan, iman, keselamatan niki atemauq rasaq dalam kehidupan kita di dunia dan akhirat. Maka sering tiang pelungguh sami nunas ojok side Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Ya base nunas, "Ya Allah, beng gamaq kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Adeq berembe entan tejauhan langan azab api nerake." Laguq berembe entan tejauhan langan azab nerake, sedangkan enggaq-enggaq gaweq menggibah, enggaq-enggaq gaweq menggosip, enggaq-enggaq gaweq meraos kanak batur. Bulan puase payu. Subhanallah, gosip batur. Araq entan dengan sekediq tutuq teteraos. Inget gamaq ibu, inget gamaq bapaq, ketike tiang pelungguh sami raos dengan serioq diriq tejulu. Ketike taq tepehinaq batur, eneng diriq tejulu, wah kenaq atau wah solah tiang pelungguh sami baruq taraos batur. Maka penyakit-penyakit kayak gini, bahasa keren mangkin kayak gini, one nggih. Penyakit-penyakit maraq niki harus terhindari. Lamun temele bahagia, seneng ngirup di agama Allah Taala, taati perintah Allah Taala niki kunci. Laguq berembe entan taat, berembe entan taq ini mau bahagia. Lamun perintah Allah doang masih telanggar. Nggih. Maka lamun mele mau kebahagiaan saq seneng saq hakiki, maka taat perintah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hal termulia, "Inna akramakum indallahi atqakum." Karena saq paling solah leq di sisi Allah Ta'ala adalah takwa. Takwa niki takut kene. Lamun tuah takut ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perkare dunie niki siq hindari sekediq, perkare akhirat jenang juluan. Maka ciri-ciri dengan beriman, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum auladukum an zikrillah." Wah, kebalik ini elaq nara Tuan Guru tiada ngandut kene. Dengan-dengan saq percaye, dengan-dengan saq nyadu, kata Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum," ndeqne sekali-kali jaq kendale, kata Allah, "amwalukum wa auladukum an zikrillah." Isiq harte bende, isiq anak jari, hanya untuk mengingat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanggo kendale siq bijen, kanggo, sai ndeq kangen bijen, tejan, nggih. Laguq ndeqne dasar bije jari niki nyuruh kendale leq pegawean akhirat niki. Maka tiang pelungguh sami leq dunie niki ie taoq tebercocok tanam, lemaq leq negeri akhirat tepetik hasil. Maka lueq eraq dengan dateng ila yaumil qiyamah, dateng kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, embe amal ibadah?" Ternyate ibadah sembahyang sunnah, sembahyang Jumat, sembahyang napi, sembahyang zakat, haji, bis kosong, ndeq naraq dait leq negeri akhirat. Lalu dia mengkomplain, mengadu kepada Allah, kembe? Karena ie lueq, naparan amalan ibadah ie berak leq bawon dunie, karena ie lueq laloq penyakit ate. Sembahyang memang bapaq, lalo ojok masjid, laguq adeq saq tesanjung isiq dengan, araq penyakit riak, mencari sanjungan daripada orang lain, ingin diparan soleh, ingin diparan pacu, laguq niki wah salaq, wah berak angen, ie ampun ndeq sampe amalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati. Saq perlu tepeririq seteneman ibadah niki ate, Bapak. Ate ente niki. Lamun de mele lulus ruan perjalanan ibadah, buang rasa ingin disanjung orang lain. Ndaq sewaktu terame doang, dot pacu, subhanallah, jubah mang keser tanaq. Tain manuk ndeq bau ase, ape isin bis kompleks si jubah. Tapi ingin mencari sanjungan orang lain. Ketika sepi, kongong, tedem subuh liwat. Solah-solah. Dendeq ben tepidang-pidang si laki-laki buaya daratne. Karena lueq laloq dengan mame mangkin bapak. Ada bapak uning, mohon maaf bapak nggih, pade taq jadian mame. Lueq laloq dengan mame mangkin penter laloq ngerayu. Sekali terayu langsung terbang. Ndeq mase bareng sampi taq begedesoq sitan terayu si dengan mame mangkin. Bonyaq-onyaq lamun dowe bije nine dedare, jagaq solah-solah. Pite tuan guru ustaz jari menantum. Nggih, adin saq dengan alim ndeq mesti naq tiang aja, anda aku masuk ke tiang. Pite dengan alim jari menantu, atong bije meto juk tuan guru. Ne tuan guru, bije karena ke solah, nggih, tinggal taq mulai bega akad nikah bu selesai. Timbang terayu-rayu ndeq guru kenaq side laki-laki buaya darat saq di luaran sana. Lebih baik menapi aran atau juk tuan guru, juk ustaz. Ndeq juk tiang ja, ye lueq ustaz-ustaz tuan guru niki di Lombok Tengah niki. Mun tiang bau masih lamun saq terpaksa laloq nggih. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, mangkin niki zaman mangkin wangkah berlaku saq aran midang, apalagi tekadu senggeger nggih. Kanak mangkin niki HP, langan HP, mari kita ketemuan. Ketemuan kanak mangkin. Lamun tande solah tama jaga bija jari, khawatir ke tiang. Lemaq aku hamil sudah 3 bulan. Nah niki. Ibu, jaga bijem nggih. Solah-solah tam jaga bijem, lamun ndeq mampu jaga, serah ojok tuan guru. Kalau mondok maksud tiang. Lueq tuan guru, tuan guru, hale tato mondok niki bija jari, bija jari tam pelungguh sami. Lamun doh bedoe bija jari saq soleh. Lamun doh bedoe bija jari saq solah, maka bija jari saq soleh dengan solah niki, ye mampu selamatan dengan toaq langan azab api nerake. Ye langan mampu angkat dengan toaq langan azab kubur. Angkat iman. Allahummaghfir lil muslimin. Tampunan selapuq dose dengan muslim. Allahummaghfirli. Ampunan gamaq kaji ya Allah. Angkat iman ampunan gamaq kedue dengan toaq kaji. Tapi syafaat dengan toaq gare-gare duen kanak saq masih irup. Lueq lalo penyesalan, karena negeri kubur niki Bapak Ibu adalah negeri saq bide kance negeri akhirat. Ndeq bau jaq ngayo-ngayo malik. Al-qabru al-awwalu min manazilil akhirah. Kubur niki adalah awal kehidupan eleq dunie negeri akhirat. Al-qabru al-akhiri min manazilid dunya. Kubur niki merupakan akhir kehidupan tiang pelungguh sami leq dunie. Mun ndeq tebau jaq lalo ngayo malik lamun tuah leq kubur taoq. Maka leq kubur niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan adalah merupakan tempat ana baitud dudi. Aku ne balen gelap gulita, aku ne balen gelap cacing tanah dan lain sebagainya. Siap karo rampe batu maten dengan-dengan saq ndeq tepacu tajuk aku kata. Ulah wah siap nanti, tengeru wah siap, tanaq wah siap hempit. Ragen tiang pelungguh sami lamun ndeq pacu leq bawon dunie. Napi kena perkare gelap leq bawon dunie niki Bapak? Lebih gelap. Kubur niki ndeq naraq kacen pade, lamun mangkin masih naraq dile nyeleng. Lemaq leto lamun ndeq naraq amal ibadah busai leq taq ngendeng tolong ngendeng ampun. Rabbi laula akhartani wa ajalin qarib. Eh, neneq kaji, petulak gamaq kaji, nunas ojok Allah leq bawon dunie. Ape penunas dengan ahli kubur? Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Jaq besedekah, jaq beramal soleh, laguq ie lekaq tunggak elaq. Leq bawon dunie doang taoq Bapak ndeq temele besedekah. Araq anak yatim isiq pengengeq. Araq dengan toaq ndeq temele ebeng, ndeq temele tulung, ndeq temele bantu. Mumalik tuh dalem kubur tuh tanunas ojok Allah Taala busai anyaleq tatulak malik. Maka Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, kesempatan mangkin nggih. Kesempatan masih saq wah seger-seger niki. Lemaq lamun wah sakit Ibu. Masya Allah. Ndeq naraq ape-ape maiq nggih. Oleh karena niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, sebagai pengakhir langan pengajian simangkinan niki, wala tahinu wala tahzanun. Kata Allah Subhanahu wa taala, dendeq galau, dendeq gelisah, dendeq merasa gundah galau merana. Karena kemben, tatkala tiang pelungguh sami, innallaha ma'ana, tiang pelungguh sami bersamai Allah Subhanahu wa taala, maka selapuq perkara dunia niki akan indah terasa di hati. Laguq lamun tiang pelungguh sami ndeq dateng Allah, maka selapuq perkara dunia niki akan terasa sempit, lalu memitean sengke, bedoen bija jari nakal, dan lain sebagainya. Maka peririq amal ibadah. Lamun selapuq amal ibadah tuah peririq, mulai langan sembahyang, mulai langan puase, mulai langan zakat, mulai dan lain sebagainya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudah perjalanan irup tiang pelungguh sami. Laguq berembe jagaq entat lalo berusaha berdiri, napi aran mauq lancar rezeki, mungkin sembahyang tejagaq ndeqman kenaq. Maka kembali leq sembahyang doang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Munin imam tuk solah suare. Ruan imam siaq, ruan baoq. Hal-hal pribadi siq jauq. Ndeq demenan imam gara-gara hal pribadi. Benci tak bertuang, gedek teleq batur, meriq teleq batur. Gara-gara ape jagaq sebab, kang sai suksesan jagaq ruan batur tu nyepet meriq teleq. Sai pacu ragaq ruan dengan ndeq demen teleq. Ye araq Abu Jahal, Abu Jahal mangkin bapaq. Sai-sai ndeq demen teleq dengan gaweq solah, sai-sai dengan ndeq demen teleq dengan gaweq kebajikan. Ye wah Abu Jahal, Abu Jahal mangkin leq bawen dunie. Muhammad, manusie termulie. Sai jari meriq? Amaq sai. Abu Jahal. Sangker tepian longkang. Aloh, kuihat Muhammad tu. Baraq aku sakit tu ni, Abu Jahal. Buat bepemiaq longkang leq julun jebak si Abu Jahal lagi. Adi mati bae Rasulullah tenape. Wah, zaman no akhir lalo Rasulullah, sara Rasulullah tebaraq amaq sai sakit dateng doang. Demen dateng eto tebaraq si malaikat Jibril, "Eh Muhammad, tepiaq melongkang eto si Abu Jahal borong tulak, tulak Rasul." Akhir meno malik teguih lalo dateng, akhir saking gedek Abu Jahal ndeq dateng-dateng Nabi Muhammad pun sugul lupaq entan ie pemiaq diriq longkang kecelep tuh. Teriq Abu Jahal longkang diriq. Nano lamun wah meriqen batur, araq doang dateng teriq ite. Ateriq doang. Dengan sukses, pelungguh mite ape araq? Ape mite lamun dengan batur sukses? Pelungguh muter tutu lain. Dengan beli mobil, pelungguh beli pil. Dengan beli helikopter, pelungguh muter. Ndeq naraq tat demene teleq batur sukses. Meriq te doang lueq. Nge dengan pacu ndeq tedemen, eleq dengan sukses ndeq tedemen. Akhir lalo empoh pire dengan jari antuq Abu Jahal ndeq mele taeq. Padahal longkang kodeq nggih. Laguq tali pire tali belo ndeq noh mele bayu borong tak napi aran bau tangkat Abu Jahal. Hanya Rasulullah doang saq mampu tolong kene unin Abu Jahal. Tekuih Rasulullah tempuh dateng Rasul. Dimin bismillah tangkat siq Rasulullah. Bau daq Abu Jahal ape unin elaq Abu Jahal. Seher ape kadu Muhammad unin subhanallah. Wah tetolong masih seher ape kadu. Nah, ye sifat-sifat Abu Jahal mangkin. Oleh karena niki Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, karena baru 5 menit janji, mangkin waktu 5 menit niki. Betian jauh leq kaul leq jamaah. Sebagai pengakhir kesimpulan leq jelo simangkinan niki, leq malam simangkinan niki adalah tiang pelungguh sami berembentan Al-Quran niki kita jiwai dalam irup. Al-Quran niki harus teapeq dalam kehidupan tiang pelungguh sami dan keluarga. Ye langan tadidik bija jari dasar Al-Quran. Ye entan tadidik sebiniat langan Al-Quran. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri, jaga keluarga melangan sikse api nerake. Tentu nganggaq jalan adalah pacu-pacu taat-taat dalam ibadah menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, saran tirup leq bawen dunie niki, kita sadari bersama bahwa ndeq naraq selulu perjalanan irup niki, Bapak. Maka enggak tak mampu selulu perjalanan irup niki lamun telah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh sami mangkin irup neleq negeri ketelu, taoq mangkin. Saq pertame alam ruh aran. Alam rahim, alam dunie. Mangkin telu alam lumbar nggih. Telu alam. Maka tiang pelungguh sami, Allah Ta'ala niki bedoe sifat aran baqo. Baqo niki artin kekel. Nggih, kekel. Maka lamun Allah Ta'ala bedoe sifat kekel, berarti tiang pelungguh sami selaku manusia harus bedoe sifat ta'ibin. Artin berantai. Baqo it-ta'ibin, kekal dan berantai. Mbe jaq lumbar Allah, ye lima pite. Aran terantiq nggih. Ibarat minuman mangkin niki beterantiq, mbe jaq lumbar, lumbar niki wajib milu ime. Nggih, baqo it-ta'ibin. Alif ba ta, alif makna ismu zat, ba artin baqo, ta artin ta'ibin. Ismu zat sai Allah, Bakoq sai? Allah. Taibin artin manusia yang mbe jaq lumbar Allah laitan ite. Mbe ruen bukti? Pindah mejuk alam barzah. Ndeq temamret kance Allah. Pindah jok alam akhirat, alam mahsyar, nunggu pengadilan Allah. Pindah tojok alam surga, nah niki tetap bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq araq dengan ndeq bedait, Bapak. Kembeq ndeq bedait kance Allah? Karena lemaq gobok araq due tesadangam leq niki, ndeq mangkin ape gobok-gobok bebas, maraq pelungguh sami saq kance milik kayun. Lemaq tu araq due. Pertama, raudatum min riyadil jannah, hufratan min hufarin niran. Jurang-jurang api neraka, taman-taman surga. Araq due gobok. Mbe langan tetaoq kehidupan saq lemaq mangkin noh monyan langan mangkin. Mut pacu langan mangkin, insyaallah raudatan min riyadil jannah tao. Lamun mejigar nit kulu kenaq nggaq gaweq ngupet kanak batur nit milik ibadah, maka hufratan min hufarin niran. Alif ba ta sa. Insyaallah lain kesempatan, lain waktu temaliq sambung. Insyaallah mungkin kesempatan akan datang kita akan bahaskan masalah sa dan jim dan ha dan lain sebagainya. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, makin momentum nuzulul Quran, maka fokus terbahas masalah Al-Quran. Oleh karena niki, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, sebagai pengakhir adalah silaq tebareng-bareng doaan selapuq keluarga bije jari dan pelungguh sami sasampun ninggal dunia, terkhusus untuk dengan toaq temasing-masing.